Kumpiskar ang sobra usa ka milyon ka peso sa kantidad han gitutuuhan shabu ang upat ng mga drug suspect kag dumara nga drug buy bust operation na barangay Governor Iharo han mao nga bungto. Ginkilala aton mga suspect nga ira alias Papa Jack, klasipikado ko mo top 1 regional priority target list alias Flower, alias Burnok ngan alias Buknoy ngan mga residente han nasabi nga lugar. Labot lahan na kumpiskar nga illegal nga droga inarecover gyapon ng mga otoridad ang pira nga mga drug paraphernalias. Samtang ang mga nasabi nga mga suspect inaada na custodial facility para hin dokumentasyon nga nini nakatalaan umatubang hing kaso nga pagtalapas ang Section 5 and 11 Republic Act 9165 o ang tinatawag nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patay ano sa nga sakay samtang 13 naman amo nay sumat nga nagangkunhin kasamdan mahumaan mahulog ani ragin sasakyan nga truck kaligid ang National Highway kakulo pa barangay Kalagisi Leyte. Sumalahan police report ang truck in nagbibiyahe ti pakanto ha construction site ngan may ada sakay nga mga construction worker ngan truck in gin mamanihuan ni alias Ricky 44 anyos residente en barangay Balucanad, Capuocan, Leyte. Nahulog nga nagdiretso ka kanalan mao nga truck mahuman maurayan hing control ang driver tungod han pumalya nga preno hini. Samtang dayon naman nga nagpadanga timbulig ang rescue unit ngan gindaraan mga ini happy nakahayrani nga pampubliko nga hospital. Arestado ano sa nga lalaki mahumaan tigbason na ulo an iya kalugaringon umangkon kakulo pa barangay Igot, Villarreal, Samar. Ginkilala aton suspect kan alias Nestor, 73 anyos parag uma samtang ginkilala naman ang biktima kan alias Lenny, 45 anyos parag uma ngan pareho residente han nasabi nga lugar. Subay han investigasyon han Villarreal PNP nagkamay-adahin mapasok nga komprontasyon kabay han ginaaligar ginkuha ang biktima nga puno hinsaging yan gintatag-iya ng suspect rason para tigbason ang suspect han biktima. Dayon naman dumalagan ang biktima agud mai-report ang insidente nga naging rason para ma-arrest ang suspect nga ada na hapagkayana ha custodial facility han Villarreal Municipal Police Station para hin dokumentasyon ngan umatubang hinkangayan nga sirot samtang gindara naman ang biktima ha RHU Villarreal para hinkanagmitan nga atensyon medical. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis Chan, Sexy Chan.